zo n-chaŋ o yili kaabu. A zo maa yili kaabu. O yili kaabu. So ti ni na bela soli ni gba maa mi ta maa ŋuna bi mi ni ti zaa malila naŋgbani. Ka n zo maa pun start maa, oh, man yili maa, wei, ai, m mini Fansi Gadan yili maa bi waɣa ni taba. Oh, di ku baɣila n sa. Man yɛli a, oh, yɛn ku wum, yɛn zo so n-daa pun yɛli ma ni o mɛrila down ŋɔ. M pun nyɛvili ni be na so nuu ni ŋɔ. So ti beni nti paagi o yiŋa. So ti ku paagi o yiŋ ti shee zani, ti sheela o yiŋ zani. O daa sala tihi n-tiɛha ka binyɛhiri daa block luhi ka o chaŋ ti maandi li. O maandi li mi yaa ma o pun wuhi ma a doo yiŋla m-bɔŋɔ. Ŋun bi mi ni m mini Fansi Garden mali problem. So o wuhi ma a doo yiŋla m-bɔŋɔ la ka n ŋmaligi ma n-zaŋla n nini kpa yili maa polo m-po ti ni ʒi yuŋ shɛli ŋɔ ka niriba ayi kana ti shee moto zuɣu. Yino maa daa yɛla liiga ʒee ka luri wɔbili o nudirigu polo. M bi tamdi li. Di zuɣu ka n di yɛli niriba ni yɛri like memory ni kaman ninsal teebu ni a ni stoiri yɛtɔɣa shɛm bɛ di bi di mali miriti tinima. Ti mila binshɛɣu ti ni niŋda. So ni nyɛ liiga ʒee ka o luri wɔbili o nudirigu polo kaman din ka n daa ni o ti n daa bi nya bɛ nina ni. So bɛ ni shee moto zuɣu oh ka ti ni ku kpuɣili kaman ŋɔ shɛba n-tumdi tuma yili maa ni gba. So ka bɛ shee moto ŋɔ zuɣu. So bɛ ni shee moto ŋɔ zuɣu ni yɛn nya alaama mini binshɛɣu nyɛla n nyɛla liiga ʒee maa lan ni kaɣiri n-lihira, n kaɣiri n-lihiri gindi kaman m po Naawuni zuɣu ka ti mi za direction shɛli ka bɛ bi nyari ti. Ti daa zami ka doo tia n-daa nyɛ li ka di za in between ti mini ba katiŋa n-taɣiri ti. So bɛ ni lihiri gindi ba lihiri gindi maa, amaa mi man gari although n ku tooi ni n gari dampaari amaa security expert n nya. So ni nya ka bɛ shee kaman lihira because ti niŋ volunteer kaman niŋ biŋ binya n mi binyahari pam. So bɛ ni shee laa ka n lihiri o ni kaɣiri gindi maa kaman suspect ya bɛ yɛn tumla zaɣ biɛɣu. Ka n miri n zo maa nti yuli, ah, ya shɛba n-kana ti shee ka lihi lihi ya bi mi ba gooni bɛ kpe o ni di yɛri luɣ shɛli n-nyɛ Fansi Gadam yili la ni. Ai, kaman mini n zo maa puɣisi ka n zo maa yina o ni di maandi o blocks tihi la ka o yina ka ti zaa ti chaŋ chaŋ. So kaman n daa dodge mi because n suhu daa tiri ma mi ya ban kana o din tooi ti nyɛla polo ni niriba n-nyɛ ba ka bɛ ti nya ma ka di ŋmanila yɛtɔɣ shɛli. So man daa dii bi miri n zo maa n-daa chaŋ tooni. So n zo maa n-daa ka ti o agenda, o Tamale ŋɔ be o. O yɛn pun niŋ n zɔnim maa bɛ chaŋmi ti gbi n-gbi ka zaŋ binshɛɣu pi. Ka zaŋ binshɛɣu pi. Ka n zani nimaani, di daa bi paai 5 seconds ka n yihi n phone n-call parara. Ah, man ni ʒi kpe ŋɔ yi bi call so, a ni tooi boli o bali ti parara. Ka n call parara. Zom a Duuma Naawuni n-nyɛ ni kana yɔŋ nti nya binshɛɣu. So di gbaai ma dabiɛm pam. Ya ŋɔ nima bɛ bi bɔri ni so ŋun chani tooni. A bi call Fansi Gadam ka o kpaŋsi o Naawuni suhibu, o yili ŋɔ o ku naai li. M po ti ni ʒi yuŋ shɛli ŋɔ, yi ŋma ʒiri yi ti kpi, man di nyɛ gaafara Naawuni sani. Ŋun ka yɛn jealousy. Man mali n zonima, m mini n yikpɛrilana last month bee last 2 months ti ʒini m-mali o yiya 46 yiya. Kpɛma ka o nyɛ ma saawara lana. O yɛn yɛli yɛtɔɣa shɛli shee m-mani ka o yɛn mali saawara. Ŋun yɛn jealous a niŋbu. Hali o bɔri pick up bin pia yuŋ ŋɔ, Hilux din yɔli ku yina maa, o ni tooi order li. Dinzuɣu bibihi din mali ti kpɛhiri yɛtɔɣa shɛli ni, man daa yɛli li mi on the layman view as a musician, as an artist. Man daa bi yɛli li mi challenge zuɣu. Man bi challenge o. O mini Makasio, o bɔhim Makasio. Makasio ni hit hali ni zuŋɔ, yi na mi n-nyɛ o naa ŋun bɔhim ma. A na ʒi nya Makasio? Man na ʒi nya o ka o chana, naɣila binshɛɣu ni. Kaman lihiro, kaman day maa ti ni daa niŋ show ŋɔ, ka o be katiŋa ka n lihiro. Bee ti chaŋ kaman reception shɛli ka bɛ boli ma as comedian ka o gba ti nyɛ musician, to lala ŋuna. Man na ʒi nya ka o chana. Amaa hali Makasio gba a ku bɔhi o gba bee mali kɔb because yɛtɔɣa shɛli kpa o gba polo ka n yɛli li layman view, dole ka o yɛn mali problem. So lala yɛtɔɣa maa ti ni ʒini zuŋɔ ŋɔ O nyɛ musulimi ka shiri yi musulin yili ni na, domi man gba nyɛla musulin ka yi musulin yili na. Ŋun yim lala binyahari ni ka ti zaa focusi wula ka o yɛn niŋ ka m mini o zaa mali alaafee. Di niŋ nyaɣisim.